osachedwa abantu basirani zimene wakula Kalindo. The DC olo propaganda itabwera motani ndi evergreen itu sindimagwedezeka ndimayima nthawi zonse nji ndipo olo mvula itavuta motani mphepo itavuta motani sindimasintha mawanga ine ndi the DC ndinabadwa a very strong minded person ndipo wina ulwatapanga zache zotani chino chimabwerabe ngati ndalephera kulankhula siku limeneli monga mwachisanzo dzulo ndinalephera kubwera ndi the DC inali nkhani ya magesi mukuziwa magesi athu akuno ku Malawi olo uzuzu utagunda nthambo magesi amazima kuno ku Malawi ndi dziko losangalatsa kwambiri. Lero ndicheza kwambiri ndi opposition parties makamaka pamene tikupita ku zisankho za 2025 komanso ndicheza ndi apolisi amene mostly akugwira ntchito very pathetic akugwira ntchito ngati ndi makape okuti sanapite ku sukulu sakuziwa ntchito zawo uprofessionalism wathano sopano komanso mkatikati mundichezanso ndi aboma ndicheza nawo aboma azijeno komano mwina tisanafike ku nkhani zathu za lero ndafuna ningokuwuzani amalawi kunena kuti social media musamayikhulupirire kwambiri mukayika chidwi chanu kwambiri makutu anu komanso maso anu ndikumakhulupirira zimene muti muone ndi kumva pa social media siku lina muzaona ngati ndi mbanda kucha mutapweteka munthu osalakwa. Ine pali ine pano kufuna kuti ndasintha activism ndikupanga zina ndilengezatu. Ino amalawi mukukumbukira kuti nthawi ina zaka ziwiri zapitazo ngati sali 2024-2023 atupere muluzi adaitanidwa ku ACB kumene amafuna kuti akamufuse nkhani za ndalama ati anaba makobiri ndipo ine ngati activist ndinapita naye limodzi atupere uja. Lero chisiru china chake chaitenga nkhani ija ndikuyitembenuza ndikukhala ngati ndinali ndi atupere ine kodi ine nditakhala kuti ndajoina UDF so what azakhala kuti ndi ufulu wanga ndi choice changa nditakhala kuti so ndajoinanso DPP ndi ufulu wanga olonso nditakhala kuti ndalozedwa pakana kunyeredwa m'maso ndikujoina MCP uzakhala tayi imeneyo kupepetulidwa kwanga ndipo sindingachite regret monga mmeneso ndikunenera pano kuti I am not regretting kuti ndinazamperekezapo atupere ku ACB tayi imeneyo ataitanidwa ndi ACB akulephera kuti amange anthu eni okubawo ine ndinapita ndi pamene mukuona video imene ija ikuyenda wina acho watumidwa ndi MCP atikhala kwawo ndikukalonga ndipo izi sitinayeneso kumayankha iyayi ndikumalankhulapo ndikutaya nthawi chifukwa Malawi muli ndi zambiri zimene mukuyenera kuti mumve zeni ma issues amene ali real issues osakhala zopusa zangati izi komano chifukwa choti mafoni achuluka ma messages abwera ochuluka ndi chifukwa chake mwina ndikuyankha koma tafuna ndikuwuzeni amalawi osamakhulupirira kwambiri chilichonse chimene mwachiona pa social media chifukwa anthu ena pamene tikuyandikira kuzisankho agundika kulandira ndalama kuchokera ku MCP kuti azilimbana ndi ine koma ndimanyadira mukamalimbana ndi ine kumandipekera nkhani chifukwa pali ena amafuna atatchuka kutchuka kuzera pakuononga zina langa mmeneso achitira amuna ena opusa kumafalisa kuti akuyenda ndi mkazi wakuti asali bwenzi lawo mmeneso amapangiranso akazi ena kumatchuka kuti akuyenda ndi mamuna wakuti asali bwenzi lawo. So ndi mmeneso ma activist ena kuno ku Malawi ama activist osowa zochita amene akufuna kuti mwina akonze zina lawo ndi akuona ngati njira yokonzera zinalo ndikulimbana ndi Kalindo. You're just wasting time. Malawi amene amaziwa amachita follow bwino who Kalindo is akuziwa kuti propaganda imene mukupanga yo achimwene simpita nayo pena paliponse. Chenjezo langa mama uno likupita kuzipani zonse zosusa amene sopano mwavomereza
ndikuyimbira m'manja Malawi Electoral Commission ndi mkulu wa kumeneko kunena kuti akugwira ntchito yabwino ndipo mukuchemerera za ma ballot papers kuti ayi nonse amene mulibe vuto kunena kuti ma ballot papers amene apanga ameki company imene ndi yabwino ili ndi track record yabwino. Koma nangofuna ndikuuzeni kunena kuti komatu nthawi zina amanena kuti chosamva adachiphikira m'masamba, mukuchemerera kuyichemerera meki koma osaziwa kuti mwinaso mukuyimbira fiti m'manja. Ndafuna ndikupaseni the last nail on your coffin inuyo a opposition. Tikamanena kuti opposition tikunena zipani ngati UDF, DPP, UTM, PP, AFOD ndi zipani zonse zimene zili ku opposition. Kunena kuti imwe iyamba yochemerera amekiwa kuti akuchita bwino wa muipitirizenso muonesese kuti pamene mukuachemerera amekiwa kuwayimbira m'manja kuwayamikira kuti asankha kampani yabwino yopulinta ma ballot papers, muonesesenso kuti kumeneko mwakafikako mwakaona kodi anthu adalembesa angati. That is to say, if you want to compete or to contest, koma ngati zisankho simukuzifuna, ndafuna ndikuuzeni kuti it is better to announce than kuti muziti muononge nthawi ya ife komanso kuononga ma resources yanu mukuziwa kuti race imene simukawina. Anzanu amene wawa akukutakatani koopsa koma inu a opposition simmamva. Ndipo Amalawi ngati ena atazamwalire, ena atazakomoke, MCP itazawinaso, muziwe kuti mwapangisa ndinu a opposition mwafasa kwambiri. Inuyo mukanakakamira kunena kuti mukufuna mukaone kuzera kuma ma auditors, independent auditors, akadziwe kuti kodi mu voters roll anthu analembesamo angati, kodi anthu onse zigawo zonse ndi angati. Koma inuyo basi chimene mukuziwa basi ndikumangolankhula ma statement omaoneka ngati mukupanga zeni yeti mziko ililili pa mavuto Amalawi kafukufuku amene tampanga ife palibe amene akufuna atamvoteraso Chakwera ngati atazavoteredwe atazapangise ndi inuyo a opposition komanso osakhala kuti wavoteredwatu ayi koma wabera zisankho. Choncho pamene mukuyimbira m'manja ameki kunena kuti asankha kampani yabwino muonesesenso kuti mupite ku khoti. Ndikukulankhulani itu inu a UDF, inu a DPP, inu a AFOD, inu a UTM, mukoza kumapangisa misonkhano mene mungapangisire koma muziwe kuti kuwina chisankho it is a process. So like iso kubera zisankho it is a process. Kodi inu mmazifusa mafuso kunena kuti chibadwire chanu munamba mwaonapo anthu akutengedwa kumapita ku State House atatenga chovotera? Munamba mwaonapo anthu akuyenda mizi ndikumagula zinthu zovotera? Muzifuse mafuso amenewo. Ndiye mukazifusa mafuso amenewo ansalache muziwe kuti anzanuwo amavota amavotesa anthu. Mwina tikunena panonso ali 2 million richer zisankho zisanayambe kuvotedwa. Ndiye inuyo a opposition mukapitiriza ndi programu yanu iyi yomaderera mukapasidwa malangizo ndikumakhala chete osamapangapo kanthu kena kalikonse, muziwe kuti siku lina muzalira. Mukakamire ngatidi if you are serious you want to contest, mukakamire muone kodi mu voters roll muli anthu angati amene anachita register. Chifukwa tikunena pano umboni wokwanira ulipo kunena kuti anzanu akuchita be register anthu ndipo anthu akumayitanisa zovotera zawo. Ndi apati ku State House kwaphweka aliyense angopitako, mafumu ndi mafumu, maziphunzisi ndi maziphunzisi, anyamata azikwanje nkati anyamata. And that is why ndikukulangiza ninu Amalawi Police kunena kuti Amalawi Police you need to work professionally. Inuyo Amalawi Police ndi institution yomvesa chisoni kwambiri imene munayenera mukhale apolitical koma mukuoneka kuti mukulowa mundale. Ndamva chisoni kwambiri anyamata azikwanje atapita lachinayi lathali
pa National Bank ya mu Old Town makamaka ku bwalo la Njovu uko kwa laiti uko nthawi itatha yopitira mu banki koma kumene anakavuta anyamata awo kuti ati akufuna akashe ndalama. Anyamata anavutisa banki a G4 kuyesesa umundumu anyamata azikwanje kunena kuti boma ndilawo yo ndi IMCP akuyenera alowe mu banki. Izi zitafika povuta a banki anayimbira ku polisi ndipo kunabwera a PMF amene anabwera ndikuzagwira anthu aja ndikupita nawo ku polisi ku C company maofesi akumeneko kuti akachite question kuti why are they behaving like that pamalo otetezedwa a banki. Koma ino mukanaziwa zimene zachitika within minutes kunatuluka anyamata azikwanje ndiye vutanitu pa C company paja pakana ndikuwatulusisa azinzawo. Iyi ndi saini yonena kuti siku lina ino apolisi muzalira. Anyamata amene wawa awa ngati simuwachita temu ngati simupanga ntchito yani ine professional manner siku lina anyamata awawa azakulizani mene atazalirire a opposition. Tikunena kuti anyamata awa azikwanjewa pang'ono ndi pang'ono siku lina azakukhapani inuso a polisi azakukhapani inuso a MCP chifukwa mukuasirira kwambiri. Ngati afika size yomakaderera ku polisi ndikumanena kuti ifeyo ndi ainyake aboma ife ainyake a MCP anthu zathu mwatuluse ndikufika size yomakagula zakumwa ndikuhagana ndi wankulu wa ku PMF ndikumamwera limozi mowawo mu office. Mungoziwa kuti zisankho zimene zikubwerazi inu a opposition musamale kwambiri. Mudziwe kunena kuti security kulibe. Mudziwe kuti ngakhale olomadera ena ndi ena simukapangisako misonkhano chifukwa ana awawawa ana amene wa amera mizu kwambiri amera mapiko ana amene wawa amera mapiko ndipo azavuta kopsa mukuyenera musamale. That is why ndikukuuzani ino a opposition kunena kuti time is now munayenera muthamange makoti mukaonesese kunena kuti voters roll kodi anthu amene analembesa ndi angati kodi zikugwirizana ndi zimene zilili pa mapepala. Otherwise ngati simupanga zimenezo muzalira muzakoza muzamina chifukwa anzanu awa azakhala atakuberani. Ndipo ndikutha kuona scenario ya ku Mozambique zimene zinachitika ku Mozambique zija mene analirira a opposition amalawi so a opposition muzalira chimozimozi. Mukuyenera mukhale anthu oyang'ana patali kwambiri chifukwa ichi si chisankho awawa ni malihesozi akubera. Chisankho cheni chimene timaziwa ife si chimenechi chifukwa ma stakeholders mabungwe onse maiko amakhalira pamodzi ndikumagwirizana ndikumauzana kunena kuti zisankho zizayenda mwakuti. Chifukwa chisankho ichi si cha MCP chisankho ichi ndi cha ziko koma mene zikuyenderamo chisankho ichi ndi cha MCP ndiye kuti akupanga ngati mene amapangira ma primaries kuteko awawa si masankho aziko awa ni ma primaries a MCP ndipo muzandikhulupirira siku lake limenelo chifukwa paja mmaona ngati ine ndine okudya chamba kokeni komanso mwina ndapenga misala ndiye pakukulankhulani mama ono muzaona ngati ine ndapenga misala koma ndimaganiza kwambiri patali ndimaganizira ziko ili kodi ziko ilili likupita kuti mwachisanzo padakali pano pamene muone nkhani za kusankhana mitundu nepotism zachuluka kwambiri munyengo imene iyi ya chipani cha MCP pamene MCP yakulamulira kuli kusankhana mitundu kopsa. Ndamva chisoni ma primaries a DPP alephereka kumangoche kuti atumidwa anyamata azikwanje ndikukasokoneza kunena kuti kunoko sitikufuna mkhristu kuti ayimirire kuno kumangoche. Ine ndayalirira Abakiri Muluzi, ndayalirira Bingu, ndayalirira atu amayi Joyce Banda, ndamulirira atu Pitala kunena kuti awa ndi asogolera amene nthawi zonse akati akayima pa pulpit akayima pa podium amalalika za umozi kunena kuti Malawi munomo mulibemo Tumbuka, mulibemo Muyawo, mulibemo Nkhonde, Nsena, tonse achewa tonse ndife amozi
koma taona nezi zikuchitika kumangochizi. It is a sign yonena kuti muno posachedwa pompano mukhoza kuzayamba nkhondo, mukuyenera musamale kwambiri. Even izizi zomanena kuti kamuzu days munayenera asogoleri mukhale pansi muone kodi kamuzu day amathandauza chani. Amathandauza kuti tikuchita glorify munthu mmodzi. What about Bakiri Muluzi? What about Joyce Banda? What about Peter Mutharika? What about Malemu Bingwa Mutharika? What about Kasimu Chilumba? What about Kumbo Kachali? Zonsezi munayang'ana. What about Malemu Saulos Chilima? Munayenera kukhazikitsa siku monga mmene amapangira maiko ena kunena kuti kandi Heroes Day. Tiziakumbukira ma president amene wawa osamawanyadira atamwalira, kumaza anyadira atamwalira kumanena kuti no, we had a man in Bakiri Muluzi, we had a woman in Joyce Banda, we had a man in Peter Mutharika. No, izizi za kamuzu days zikuonesa kuti tilibe ndi sankho longochita glorify munthu mmodzi, koma tinayenera tione ntchito za Bakiri ali moyo, ntchito za amayi Joyce Banda ali moyo, ntchito za Peter Mutharika ali moyo, ntchito za Malemu Bingwa Mutharika tikuyenera tizifukule, za Kumbo Kachali, Achilima, Kasimu Chilumba, anthu amene ajawo tiziachita celebrate siku limodzi, koma mapa tangosankha munthu mmodzi kumangomuchita celebrate. So izizi ndi zimene zingabwerese unity, anthu pamodzi ndikumakhala ngati ziko lathu likuonongeka, ziko ili likuonongeka, ziko ili anthu akusankhana mitundu, akulembana ambali imodzi, anthu ena akutengedwa ngati ndi agalu, koma siku lina izizi muzaona kuzayambika nkhondo. Ngati simutero muzandikumbukira kuti ineyo ninakuuza poni, koma ngati simutero hayi zisiyene nangasine ndine wachamba. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.